First of all, ang salute kayo sini Khorognui Takuk Okra executive members songno. Ang haino hai phaibe kanoni mobile screen no preparation krak mothani accountant Mithun Dev Burma founder TSM kai ang tini phungo kaisa video nukha YouTube ni thorose iba Facebook ni thorose Beleno hambai sini nini oji no sini Takuk Okra tipra mothani executive members Takuk Okra Suel Dev Burma tai Takuk Okra Rajas Tripura ang norong ni dedication welcome ang sabo ani torop se belena hambai norong ni umahai ko khanamung kai buje nai tongnai norok ni jene wan sug nai di amoni bade tai mothano iba dofano hamjagnai tai sabo tong tai bahai tong nijini escort nijini thangphani subida abono sibrok yakar dika dofani kok dofano hamjagai dofani chuba sumanani bagai suitini Takuk Okra executive members Suel Dev Burma bottom kok sai khana dika norok khana oinai di nijini bukuk toi YouTube no khana haipon abon bisoi to khana nai di norok bini video eba bini message no khana nai di Lukuni khasuk sha musang borom gana Suel Dev Burma escort nalia tai bo shakha agibo escort kri tongo je escort ni rangusha khorsamuni amo lukuni hamkara yo sabaijang nang thu khanai na di bini kok kami area roga ni amsai rogo anguri nei furu kabang ma borok je man hai manya shokte om hai birman klai tong yaba tini kabang man jaga rogo rang nang yebu west hai jagi tong yaba je nangma jaba manya ni tong abon bagi angwan suka ang agibo escort kri tong thebele ni tinu tong manu ini ada lukurok hamzaki song kang lukun banget samukhina bisa kang keba je nang mani manino jeta lukurong dijak thum ini ang escort kri bang thanglai sukhai mano nge o je escort je rang subai tongmani ani bagai escort no subai awi extra hinu jeta subai jagi tongmani ani bagai escort ni bagai o rang no jahate public to rizang nang thumne awan subai o lama nang saina to state ni bat subai tongle state ni jeranta ani bagai subai tongle arang no public ya fernang thu jahate ani bagai west klai tong arang no ang to khorsa public ni representative jongjaka ang to haino samklai thangnai agibo security koi na samklai tong tab khlaiman abo kun problem kri jeta public rong nangai tongmani amma eno se somuri thumni ani je bagai subai tongmani rang ar subai tongni angol laman sai expenditure no west highway a public thani ri jang thung jahate borok chini lokorong nangma jagawo ammani soginang thung an lokorong nangma jagawo borok maya jarawo ammani manang thung ma eklei borok subai nang thung abon bisingo ang norok nubai khana chini Takuk Okra executive members the Suel Dev Burma bor samani ang bono borok kurinyo abur tu ang salute khayo ani torop se ba chini mothani torop se belena pipeline hambaya pharo ang tini onek dini pore video banoka ang amti hakai keboni torop se ang personally video banogo phiaba ang buini bago video banogya tini sini tipra mothani Takuk Okra Khorognui executive members Takuk Rajas Tripura tai Takuk Okra Suel Dev Burma borono nogoi ba boroni video no akone ani bukha hamjagmung taibo phaika noroni thani kai norok je amhaga samung tangmane je amhaga good decision je namane chini tipra dofani bagoi sung chini tipra sankrak mothani torop se norok no pipeline hambai tai noroni decision chu welcome kai phane salobo amhaga na hamjagai tipra dofano eba chini tipra sano Takuk tai bugok sono noroni samung no taibo kaham kai sariwai talanani eba je mansak subaso khlaimanani no chini dofani tini khoroksa executive members ungoi norok no dofani borok nong thani onek proud feel ungo kai chung koina musungo norok ba phane sara umun sai tebo kaham samung tangdi kai samung ke tangone tongo joto tipra motha ba joto no samung tangoi tongo kha chung khaklayo umun sai tebo kaham kai samung norok tanglai di kai chini torop se chung norok no pipe hambai tai ang nije personally proud feel ungo tini chini Khorognui Takuk Okra Khorognui Suel Dev Burma tai Takuk Okra Rajas Tripura nongni je decision no ang belena hamjang yaparo tai sudu ang simia ani hai borok lakho borok nongni video no ba nongni je decision no goi hamjaka bolte umhaya ki nungtini nini escort no
yakar dikhe abono chung hamjaka amaya nini Scott ni logi tongnai phiaba nung je decision nakha nung je tipra dofani bago je wan suka chini edisi area ni bago je wan suka nung je sawe khana dika ang agio bo Scott sarano tong tauba ang Scott sarano tongnai nini wan sukmung norok kono ni je wan sukmung abon barate kotor kaham gari norok ni bago Scott nangya norok ni bago chini borok no Scott khlani tongo chini borok ang koinani musongo je chini young borok je tabuk tongnai je chini takuk okra Suel Debormani logi je tongnai tai takuk okra Rajas Tripura logi je tongnai ang norok no koinani musongo bo bini kortebbo iba bini samung bo khlana tongo ba khlai kha bo Scott na yangkha norok buni logo tongha kai bini Scott ngoi norok basadi abono chini koimung sing nijino hamjagya karai buina hamjaka ang tini buina hamjak mani tongha kai ano hamjak nai bo o hasaka o phainai aboni bagoi ni nung tini Scott jakar kha abono sung khushi emono sengo je nung tini nini sengo nini je dapare bagoi nung je wan sukmung nung dapane bagoi je kaham wan sugai konoi nung o samung tangha aba o iba o ya prishel ka abono si hamjak mung belene pipeline hambai ang haino hai tesa Shankrak Mothani तरफ से बा ani personal तरफ से न ang hambaya poro pipeline hambaya poro nini finance hamungo bo nung umose tab kaham tongni sini takuk okara kharok noi Suel Deborma tai te khroksa takuk okara Rajesh Tripura no kununa ani तरफ से ang ojaga tongtono salute hambai jotono Tripura Shankrak Motha ni je video nai to nai joto tako okra songno pipeline hambai jotono khumka Tripura Shankrak Motha aiglok to Tripura Motha aiglok to Tripura sa dopa aiglok to hambai joto tako okra Shankrak song